Et on a le combien? 14. 14. 14. Tout le monde dit 14. 14. 14. 14. 14. 14. Un par un. 14. 14. 14. 14. 14. 14. 14. 14. 14. Très bien. 14 quoi? Mars. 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 Mars 2020. 2020. 2020. Cours numéro Cours numéro 43. combien? 43. 43, oui. 43. 43. 43. Cours numéro 43. Alors, écrivez ça sur votre. Yekî de dibêje em xwarinê çê dikin. Ya diye de gotiye em xwarinê çê bikin. Em çawa bi Fransî bêje em xwarinê çê dikin? On fait à manger. On fait, on fait à manger. Bravo. On fait à manger. On fait à manger. Telefon dikim J'appelle. Mustafa Ha- tevî Ha- hevala ye. Ez bêjim Mustafa vous faites quoi? Yani hûn çê dikin? Mustafa çi dibêje? Euh, on fait à manger. Ah, dibêje em xwarinê çê dikin. Cevaba budur. On fait à manger. Bira herkes herkes fehm dike heta bira. On fait à manger. On fait à manger. Ja em ê ça viya bêjin mesela ji bo bi kurmancî normal em ê viya bikin pirs newsa em xwarinê çê bikin. Mesela em nav cemaetek de ne ez ji we re dibêjim cemaet em xwarinê çê bikin. Newsa ez ê çê wiha bipirsim. Karım bizim. Ez ê pirsekî dayînim. Deqek. Tamam. Ez bi kurmancî mesela gava ku tek tiştekî teklîfî we bikim. Ez dikarim we re wiha bêjim. Cemaet em xwarinê çê dikin? Yani pirtir teklîf ez ê wiha bêjim. Ez dibêjim cemaet em xwarinê çê bikin. Newsa. Evet. Tişê wiha bipirsim. Em ê bi Fransî çawa vî teklîfa bikin? Du kes zane. Okey. Kerem ke bêje. Est-ce qu'on fait à manger? Est-ce que on fait à manger? Okey. Euh, on fait à manger. Okey. Her cî çê dibe. Her cî çê dibe. Feqet berê xwe bidinê. Est-ce que hebe jî dibe, nebe jî dibe. Te got est-ce que Ferhat çi got? Mustafa çi got? Melodiyek danî. On fait à manger? Ew dikeve şûna est-ce que. Ez zanim ku pirs e. Lê berê xwe bidinê. Tiştekî ecêb heye di vir de. Tiştekî zaf ecêb heye. Em xwarinê çê dikin, em xwarinê çê dikin. Dibe yek wala. Di Fransî de dibe yek. Halbuki di kurmancî de ne yek e. Ne wisa? Belê, bi Fransî eynî kel, eynî cümle. Mîna ku yanî Fransî bêjin em xwarinê çê bikin. Nabêjin em xwarinê çê bikin, dibêjin em xwarinê çê dikin. Lê mana wê ev e. Melodi. Na. Na, pirs e. Mesela kurmancı Pirs e. Kurmancı de jî pirs e. Lê kurmancî de herf diguhere. Tenê ne deng e. Mesela ne tenê deng e. Mesela ne tenê deng e. Ez dikarim wiha bêjim. Em çê dikin? Em xwarinê çê dikin. Ev a pirs e mesela teklîf nakim ha. Ez teklîf nakim. Em xwarinê çê dikin? Mîna ku ez kerekî me nizanim em çi çê dikin. Em xwarinê çê dikin. Mesela em nizanim em çê dikin. Tabii em ku da diçin. Lê ku tu bêjî em ku da biçin teklîf e. Me eleqa wî bi melodiyê tune ha. Eleqa wî bi melodiyê tune. Bi kurmancî ferqa wî zaf belî ye. Mesela me dikar bêje em herin, yani em ana herin, ez dikar em herin, ew gîs koy. Aynen. Okey? Ana. İşê me pir rehet e. Tenê divê em viya bizanibin, em tiştekî nû hîn dibin. Divê hûn viya bizanibin. Eva tiştekî nû ye ji we re. Tamam? Çima? Çünkü bi Fransî eynî ye. Hûn xwe re bêjin wala eynî ye, ama na, eynî ye lê hûn tiştekî nû hîn dibin. Çünkü bi kurmancî tu wiha dibêjî. Dibêjî em xwe ne çê bikin. Dayê te nekevê, mesela em çê bikin, em sibê çê bikin, lê anka em çê dikin. Na, na, dev ji sibê ew ê berde, dev ji sibê îro ew ê berde. Em behsa niha dikin. Em behsa niha em çê dikin. Belê, Biraz lê jî dibisûrî. Tamam. Ew jî Tamam. dîsa çê bahsa Berê xwe bide, baş guhdarî bikin. Gava ku tu teklîfekî bikî, fehm dikî, teklîfekî bikî, tu mecbûrî bi kurmancî bêjî, em xwarinê çê bikin, teklîf dikî. Zanî? Dawet dikî, bêjî em xwarinê çê bikin. Ji wan dipirsî, fikrê xelkê dipirsî. Ne ku tu yekî. Yekî ku tiştekî nizane, nizane xelk çi dike, dibêje em xwarinê çê dikin. Ê kuro tu kor î e. Yani yani pirsekî wisa bipirsim ez em xwarinê çê dikin. Mîna ku ez nizanim çi diqewime. Menê ferqa wî bi kurmancî zehf belî ye. Lê bi fransî ferq tune. Fransî eynî tişt e. Eynî tişt e. Yanî ev kelîmê ha, ev du cumlê ha bi kurmancî aha ferqa wan hene lê bi fransî eynî ye. Ana. Berê xwe bide. Tu ez ana ji we pirsekê pirsim we fehm kir min çi got ji we re. Ka bê ez bizanim we fehm kiriye tam fehm kiriye ya na? Fehm kir. Berê xwe bidinê. Hûn ser îş in. Tamam. Hûn nizanin ka bê hûn ê çi bikin. Hûn ji patronê xwe dibêjin patron ez çi bikim? Em ê çawa bêjin patron ez çi bikim? Bi Fransî. Je fais quoi? Tedî je fais quoi? Aynen. Halbuki je fais quoi mana wî ya ewil ku em hîn bûn tê mana ez çi dikim. Ne wisa? Lê di vir de hate mana ez çi bikim. Dibînî ha ferqa wî bibîne dikevî kontekstî je fais quoi? Patron je fais quoi? Tê mana ez çi bikim. Bêje monsieur, bêje monsieur ez çi bikim. İşaretî jî dayne. Monsieur ez çi bikim? Ew ê dipirsî bêje ez çi bikim. Lê gav bi kurmancî tu carî nikarî bêje monsieur ez çi dikim. Mîna ku te nizanî tu çi dikî. Lê bi Fransî tu dibêjî ez çi dikim lê tê mane ez çi bikim. Yani aynı cümle. İşê me pir rehet e. Em bêjin em tiştekî nû hîn nabin halbuki em tiştekî gelek mezin hîn dibin. Okey? Berê Xwedê bijî ser îşê ez çi bikim? Ez çi bikim? Îja mesela em bêjin normal em diçin ku derê? Mesela ez pirsekê dipirsim. Em diçin ku derê? Em ê çawa bijî em diçin ku derê? On va où? On va où? On va où? Bravo. Je vais, je vais où? Je, je ez e. Ez bêjim em. Em diçin ku derê? On va où? Ne wisa? Baş. On va yani em diçin. Bira ke bêje on va? On va? On va? On va à Paris. On va à Paris. Yani çi? Em diçin Parisê. Em çi Parisê. Berê xwe bidin. Ev tê mane em diçin Parisê. Monsieur, qu'est-ce que je fais? Tamam, bravo. Tenê ev ya tenîne se ye lê tu ew piçûçke. Aynen. Monsieur, qu'est-ce que je fais? İja Mustafa forma dinê bikaranî, qu'est-ce que bikaranî? Ya yê ku me got kîjan e, eva rast e ha ne ku ne rast e. Monsieur, qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que je fais? Ku ez ve binivîsim re heval diyê Tabii tabii. Je fais Monsieur, je fais quoi? Aynı. Aynı tişt. Meşka meseleyê de jî hîn dibû. Monsieur, je fais quoi? Okey. Yani tê maneya Monsieur ez çi bikim? Monsieur ez çi bikim? Okey. Monsieur, ev ya jî binivîsîne. Monsieur. Ez çi bikim? Me got on va à Paris. Yani tê mana em diçin Parisê. On va au concert. Yani çi? Em terin konseri. Em terin konseri, em diçin konseri. Em cimetekî wiha ne. Mustafa ji me re ji me re teklîf dike. Dibêje em herin konserê. Tê çawa bêjî? On va au na on va au concert. Aynen. On va au concert. Aynı cümle. On va au concert. Konser yani ben konsere. E, em herin konserê. Teklîf dike em herin konserê. Ne ku dibêje em diçin konserê. Na, teklîf dike dibêje em herin konserê. On va au concert? On va au concert ce soir? Ok. Mesela on fait à manger ce soir? On fait à manger. Em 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 vê êvarê xwarinê çêkin bi hev re. Ez karim bêjim ensemble jî tabî. Em viya jî binivîsînin. Yani eva sîstemekî pir xweş e. Pir rehet e, pir xweş e. Ji ber ku hûn bikaribin ji însana re teklîf bikin. Bêjin em bikin. Em çêkin. Em herin. Em lê binêrin. Mesela em lê binêrin. Em ê çawa bêjin mesela em em li fîlmekî binêrin. Mesela em bêjin Mistefa keçikekî nas kiriye. Keçikek Fransî. Tamam. Hez dike teklîf bike jê re bêje em vê êvarê li fîlmekî binêrin. Em li fîlmekî sêr bikin mesela. Pir normal e mesela dibe ku tiştek wisa biçêre. Tu ê çawa bêjî? Vê êvarê em li fîlmekî binêrin. Ji keçikê dipirsî. Tu ê çawa bêjî? Un soir, Ce soir, ce soir yani vê êvarê. ce soir, regarder un film. Bes piçekî bifikre. Regarder un film. Tiştekî nekê me. Em te got. Em li fîlmekî binêrin. Tu behsa xwe û keçikê dikî, teklîf dikî. On regardait. Ha, min sahne kir ûnê. Non, Ok. on regardait un film. Okey. Tiştekî jî zêde ye. Tiştekî. De gava bikeve dibe em medine. Voilà. film. On regarde un film. On regarde. Voilà. On regarde un film ce soir. Mesela tu dis Isabelle, on regarde un film ce soir Ensemble. Ensemble, ouais. On regarde un film. On fait à manger. On fait à manger. Un problème check. On va au concert. On va au concert. Un un concert. Okey. Tijî dibe zaten em. Zaf. Onaton. Mugu be onaton ona tijî. Bele bele em dikarin bêjin. Mesela em dikarin bêjin. On fait un sport. Ha, on fait du sport. Oui. Em sporê bikin. Sporê çekin. Em ê çawa bijin mesela em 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 radyoyu guhdarî bikin. Mesela teklif dikin. Em çawa bijin? On écoute la radio. La radio. On écoute la radio? Oui, oui, on écoute la radio. D'accord. Allez. Olur. Em guhdarî bikin. Baş e. Monsieur ez çi bikim? Ja pirsa me. On va au concert? On va au concert? Mesela lê zêde kim em bijin on va au concert de Bira bira konsera kî be? Au con- Ok. On va au concert de Juan Hajo. Min her tim wiha çêdibe. Konsera Juan Hajo. Okay. Gara Nordê, Gara Lyonê. Mantıqa Kurmancî û Fransî yek e di vir de. Okay. Mesela ku Tirkî bifikrî tu yê pêşê bijî Lyon. Tu yê bijî Lyon Gara. Lê bi Kurmancî bêjî tu yê bijî Gara Lyonê. E Fransî jî eynî tiştî dike. Fransî dibêje Gare de Lyon. Fransî dibêje Pişi. He? Tişta mezin dixe pişi. Aynen. Yani tiştê ku ev e Mesela yani dixe pêşî yani ne konser be jî çi be bira be. Dixe pêşî eynî mîna Kurmancî. Tu bijî konsera Ciwan Hacı. Tu nabijî Ciwan Hacı konserî bi Tirkî. Ya bi Tirkî ew. Gara Lyonê Tirkî ji wer nabire ama. Aynen. Dibê Lyon Lyon be. Gara işte Lyonê en fena xwe dêle sadece Gara lê zêde. Aynen olsun. Roma işê me rehet e. Em ê viya tercüme bikin. Em herin konsera Ciwan Hacı. Xala Ramazan, yekî ku tu nas dikî jineke Fransî mesela bijin ku tu bikaribî teklîfê wî bikî tiştek wiha. Navê çi ye? Heye kesek wisa. Çi? Julie. Julie. Süper. Süper. Julie. Mesela Xala Ramazan dikare wiha bêje. Julie. Julie, on va au cinéma ce soir? On va au cinéma. Ava cümleki süper. On va au cinéma ce soir? On va au cinéma ensemble. Ensemble. فرق ناکرد که تگو اون va au cinéma من فهمید که برای خوب ده خانم زمان تا چی گذاری؟ جولی ام هرن سینمایی و ایواری Voilà. جولی ایواری ام هرن سینمایی اوکی اگه بنویسینش مرا On va au ciné ce soir? Ok. Tu Julie Savoldik. Qalem me çi xweş dinivîsînê te diye? Jenstî girtin. Eyvallah. Tiştê sağlam ji estiyê te. Yönelme haliki. Te çawa fehm kir te dî? Bi pratikê ve çêtir dibe zanî. On va au cinéma ce soir. Em vê êvarê her ne sînemayê. Allah Fatih, em çav bêjin keçikê re pere bilêtê tu bidî. Em karin bêjin. Tu Bir şekil. Be karî bêjî tu payes tu tu payes pour le ciné karî bêjî. Em hê nebûne wî em em lê zêde nekin. Bro, her kese her kese xwe re pere xwe dide. Ya Kemal. Tu tu keçikê dawet dikî îca te heqê bilêtê te ji keçikê ew bikî bistînî. Pere tune be. Gazine kendime. Aynen mesela. Pere xware kemane ye. Xware Ramazan ye. Mamosta hakî hakî me bifekir dibe. Hakî dibe. Bêje. Bidî. Tu Tu peux donner de l'argent au cinéma hakî. Dikarî bêjî. Dikarî bêjî. Tu peux payer pour le ticket, payer hevdayî. Okey. Cemal. Okey. Ana tiştê ku me got. Em ê çawa bijîn em li fîlmekî binêrin. Mustafa cardin bêje. On regarde On un regarde film. un film. Voilà. Çêtir bû. Çêtir bû. Çünkü bi melodiyê bû. On regarde un film. Cardin bêje Mustafa. On regarde un film. Ce soir? Oui. Non, pas ce soir. Demain. Demain. D'accord? Oui, d'accord. Ok, très bien. C'est bon. Parfait. Okey. Baş e cemaat ez bawer êdî temam e. Kete heşê me. Em ana dikarin pratikê bikin. Em pratikê bikin bila tam bikeve heşê me. Baş e. Alors, on apprend le français? Oui. Oui. On apprend? Oui. D'accord. Me çi got? On va parler français. Me çi got ana? Bu Fransa Fransa. Çi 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 çi? Em hîn dibin Na Em xeber din Fransî. na Apprend hûn On apprend him bu. Na. Fam. Na. Em him çi got? Em îro hîn dibin. Na. Evet mamosta dîsa bê dîsa. Dîsa. Dîsa bê. Tu peux répéter. Allez, allez. Fam. Allez, on apprend le français? Ah non. On apprend le français. Him ben. Xeber bidin. Aynen, Fransî hîn dibe. Fransî xeber dibe. Oui, mais on parle français. Em dibê on ji me teva re bê. Tabii em on, on apprend le français em Fransî hîn bibin. Teklif dikim. Erê. Oui. Ne ku em me got on apprend le français em Fransî hîn dibin. Na, me teklif kirim ku em Fransî hîn bibin. On apprend le français? Ah oui. C'est bon? D'accord, ok. Alors, on parle en français? Oui. C'est bon, vous êtes d'accord? Oui. Ok, c'est très bien. Parfait. Alors, donc, demain, on va au ciné ensemble? On va au ciné? Oui. Ouais? Non? Toi, tu viens au ciné? Tu Oui. viens? Je viens. D'accord. Et toi, Khaled Ramazan? Oui. D'accord. Et toi? Oui, je viens. Et toi? Toi, tu viens pas? Non? Bien sûr. Ok. Et toi, tu viens? Tu viens au ciné demain? Oui. Oui? Non non. Non? Oui. Et toi? Il est perdu. Et toi, tu viens au ciné demain? L'équipe elle a obtenu. Oui. T'as pas d'argent? Pas d'argent. Oui oui, tout le monde il est riche. Il est pas riche. Ok. D'accord. Alors. أنا بفكر. إذا أنا ياكو ياكو جملة بدنا بقى. Alors, je vais vous donner des phrases, ok, en kurde. Je vais vous donner en kurde et vous, vous allez me traduire, interpréter en kurde, d'accord? Par exemple. Pardon, non, je vais donner en kurde, vous allez m'interpréter en français. Alors, par exemple, toi, tu veux dire, tu vas dire, par exemple, Em li hêviya Mustafa bisekin. Em li hêviya Mustafa bisekin. Mustafa est à Châtelet. Et là, ici, il y a cours. Il y a le cours de français. Et Khaled Ramazan, il demande, il dit Em li hêviya Mustafa bisekin. Comment tu vas dire? Em viya hîn bûbû na? Non, dev ji hêviyê be de cümle bi kurmancî du heb du kelime ne. Anatole. Deqekî, deqekî, deqekî. Ne Anatole. J'attends, ez hêviyê me. J'attends le. On attend Mustafa. Bravo, super. Tamam. Tebrik, kararını tebrik. Saat te xweş. خلاص ez reh xwe rahat e tabii. On attend Mustafa? On attend Mustafa. Oui, on attend Mustafa? Oui, on attend Mustafa. Ok. Erê, em hêviya Mustafa bisekinin. Teklif kir, min jî got tamam, em bisekinin. Baş e. Pir rahat e xwe Ramazanê tu و sebir keve tê bîra teva. Aynen. Sebir ne ke acele tev. Rast e, rast e, rast e. Em piçek bisabir xebera xwe Ramazan em piçek bisekinin. Okey. Wekî din fiilê ku em hîn bûbûn beriya viya çi tê bîra we? Şeyh. Chercher. Ok. Pir baş e. Alors, em ê bêjin. Em ê dîsa bêjin em. Em ji bo xalê Ramazan, em ji bo xalê Ramazan li keçiyekî bigerin. Em ê çawa bêjin? On cherche. On cherche pour Xalê Xalê Remezan un puits. Pour Xalê Mesela, Remezan mesela pir xweş got, pir xweş got. On cherche On cherche pour Xalê Xalê Remezan un puits. Une fille. Une fille. On cherche pour Xalê Remezan une fille. On cherche une fille pour Xalê Remezan. Her tiştî dibe. Et on cherche un fille pour le mamosta. No, no. Rast, ew jî rast bû. Aynen. On cherche, on cherche une fille. Nav kam xil navê kam xil dawiyê. Aynen. Her tiştî rast. Her tiştî rast. Xalo Ramazan ji ser xwe hilda wê de kamera heye. Erê. Eva mal bîdem bûne paşê. No, no, no. Ew Xalê Remezan. Berê xwe bidinê. Me çi got? On cherche une fille pour Xalê Ramazan. Em lê bigerin. Me divê derve em lê bigerin. Me teklîf kir. Lê divê melodiya me xweş be. Yani coupe. Bel. Fille, fille, yani coupe. Her şey. Her çi, her çi. Copine, fille, her çi. Ok. Ana, mesela bêjin. Qui travaille pas ici? Qui travaille pas? Moi. Qui travaille pas? Alors, on cherche un travail pour Omer? C'est tout. Oui. Oui? Oui. On cherche? Oui. Oui, on cherche un travail, un travail pour Omer. D'accord, on cherche un travail pour Omer. Ok, très bien. Tu fais quoi maintenant? Déjà, moi, je cherche. Maintenant, tu attends, ok? Tu attends. Tu attends et nous, on cherche, ok? Parfait. T'as compris? Bien sûr. Alors, alors euh, là, me çi got? Me me çi me çi got? Me got on cherche un travail pour Omer. Yani me çi got? Ya ji Ömer ra işekî bike. Her cî rast. Süper. Em ji Ömer ra karekî bigerin. Süper. Teklif dikin em lê bigerin. Bravo. Wekî din fiilê ku em hîn bûbûn. Appel. Appel. Aha. Şuştin. Ez çawa bijim em telefonê polîsa bikin. J'appelle la police. On appelle la police. On appelle la police. Süper. On appelle. Süper. Süper. On appelle la police. Bir dakika. On appelle la police. On a. J'ai comment ki tabii bu kene Je Süper. On. İca. Başka çay bu. Fiil. Em sınıf hepsi. Kerên kirot. Ah, Love. okey, okey. Pir baş e got. Arê, sınıf em bijin la salle, okey? La salle. Okey. Pê çawa bijî? Em sınıfê bişin. On lave, on, on lave, on lave, Minor, minor. Bêje. On lave la salle. on lave. Xelas. On lave la salle. Tu carî ê tune dawiya wî de. Na gavak pırı çê yani em bibin nade hebab. Gavak bişo. Na, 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 na. Sa on on ji xwe ene on dibe ku 20 kes be. On lave la salle. Yani em sınıfê bişin. Ki tu teklif dikî. La salle. La salle e sınıf e. La salle. Yani Şuştin çi ye? e, La. e, lave. Ev ez ê wek qaza bidime, ew dersên me yê disê ew. Ji lava boyê tê şuştin e. Lavê. Sal jî perçekî salonê ye. Berê xwe bidinê. Sal, salon, okey. Sal. Hete mena sınıf. Çi ciyek o. Okey. Berê xwe bidinê. Tiştê gelek xweş dertê. Em teklîf dikin. Mesela kî dikare ji min re bêje ez herim ku derê? Ez herim ku derê? Ez herim ku derê. Ez herim ku derê? Je vais quoi? Je aller, je aller où? Je vais quoi? Je pars où? Non, je je vais où? Je vais où? Je vais où? Je vais où moi? Je vais. Aller dibe. Na, alê nale. Alê dibir de nale. Je vais où? Ji bona dema na ez herim ku? Je vais où? Je fais quoi? Je fais quoi moi maintenant? Ramazan da derdê te ku da. Je fais quoi maintenant? Hein? Tu fais à l'école. Quoi? École, non? École, je vais à l'école? Non, non, tu, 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 tu vas à l'école. Moi? Oui. Je vais à l'école. D'accord. Oui. Je suis vieux maintenant. Je suis vieux. L'école, l'école c'est fini. Pour moi, pour moi, l'école c'est fini. C'est terminé. Ok C'est terminé. Voilà. Keng, Keng yani. Alors, Keng yani. Depuis, euh, bravo, c'est très bien de me poser des questions comme ça en français. Ça c'est bien, voilà. depuis, Depuis oui, quand? oui, Ah. fini. Depuis quand l'école est terminée pour Pour moi? Pour toi. Depuis 6 mois. Depuis 6 mois, C'est ma belle l'école c'est terminé pour moi. Depuis 6 mois, t'as l'école. ça termine. Pardon? Depuis Oui. 6 mois, t'as l'école, c'est terminé. Ton Non. école, c'est terminé. Voilà, ton école, c'est terminé. Depuis 6 Très bien. mois. Oui, Khaled Ramazan, c'est bon. Depuis 6 mois, c'est bon. Ok? T'as pas besoin d'écrire le reste. Pas besoin d'écrire le reste. Depuis 6 mois, yani, 6 meh. 6 meh bûye. Dibe 6 meh. D'accord. Alors, donc, là maintenant, par exemple, tac, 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 qu'est-ce que j'allais dire comme phrase, comme phrase Allez, on mange quoi ce soir? On mange quoi ce soir? Je mange grec. Bizim ve bira çi bixwin? Poulet. Bırak. Ha îşev. Mina. Yani teklif kim? Ve bira çi bixwin? Manger poulet. On mange du poulet? Poulet. On mange du poulet, on mange du couscous. On mange Qui mange du couscous ici? Tachik, tachik. Tiens, mange. On mange N'importe pizza. quoi. J'ai mangé du poulet. On mange de la pizza? Ok. Berê xwe bidin. Cemaet. Yekî ku ji te re teklîf kir. Mesela bêjim, ez bêjim, ez ji Mustafa re bêjim, Mustafa ez çi bikim? Mustafa ji min re dibêje, tu sinifê bişû. Ne wisa? Pirsekî wiha bêjim mesela, Mustafa ji min re dikare bije, ne wisa? Sinifê bişû. Mesela em kurmancî çêkin, Mustafa ez çi bikim? Sınıf bir şey. Tamam. Okay. Berê xwe bidin. Zehf normal e, ne wisa? Çû. Em ê bi Fransî binê heta na me got on, me got je, em ana derbasî tu yê be, berê xwe de çar be. Mustafa, je fais quoi? Tu laves la salle. خلاص. خلاص. Tu laves la salle. Tu laves la salle tê mana Tu sınıf. tu sınıfê bişû. Okay? Min pirsî îca teklîfa min, min teklîf kir, teklîf vegeriya li min bû çi? Mîna bû emr e. Tu sınıfê bişû. Ne wisa? Teklîf dikî, teklîf wek mîna ku emr be yan jî tavsiye be. Em wisa bêjin. Karim wisa bifikirin jî. Navbera her duya de. Okay? Alors, toi, berê xwe bidinê. Toi, tu laves la salle, d'accord? Tu laves la salle. Ok. Toi, tu fais à manger, ok? Tu fais à manger. Toi, tu écoutes la radio. Toi, tu regardes un film. Toi, tu manges du couscous. Couscous xwariye, we Alors, qu'est-ce que tu veux manger? Qu'est-ce que tu veux manger? Ok, tu manges du bœuf, ok? Du passe, ok? Et Khaled Ramazan, Khaled Ramazan, Cherche. toi, tu cherches... Tu cherches un copine. Tu cherches une copine, ok, tu cherches une copine. Et Mustafa, toi, tu appelles la police. Tu appelles la police. Et toi, comment tu t'appelles? Oh, Je m'appelle Roat. Roat. Roat, toi, Apprends. Toi, apprends. tu achètes des appartements. Tu achètes des appartements, ok. Et toi, Toi, apprends. tu écris un roman. Voilà. Toi, tu écris un roman. Ah, mais tu Min ji her yekî were, min çi got? Min got tu sinifê bişû. Evet. Tu xwarinê çêke. Tu berxê bixwe. Pesa bixwe. Berê xwe bidinê. Lê tiştê ku min got, hemû tiştê ku em hîn bûn ew tişt bûn. Lê mana wana guherî. Ne wisa? Evet. Mana wana guherî. Tu fais à manger, hem tê mana tu xwarinê çêdikî, hem jî tê mana tu xwarinê çêke. Emir dibe. Okay? Berê xwe bidinê. Mîna ku yekî, yani çam ana çêkir hate berçavê we, ne wisa? Mîna ku ez hukma min hebe, ez ji her yekî yekî re bijim wiha wiha bikim. Em ana çar tişta binivîsînin, kesek tenê qise dike, ew jî ez bûm Ayşe. Em ana wisa. Ez ê bêjim. Berê xwe de em kurmanciyê jî binivîsînin, viya kurmanciyê viya miheqeq binivîsînin, dibe ku serê we gêj be, paşê hûn jê fehm nekin. Em ana hêdî hêdî binivîsînin, berê xwe bide. Ez dibêjim çi? Ana ez qise dikim, ez dibêjim tu sinifê bişû. Tu sinifê bişû. Tu xwarinê çêke. Aha. Binivîsînin, ha, dest bikin, dest bikin, binivîsînin. Em ha, binêje em ê tercüme wê binivîsînin. Tu sinifê bişû, tu xwarinê çêke. Aha. Paşê min çi gotibû? Min ji bona te çi got? Min ji bona te çi got? Sinema. Ha, tu here sinemayê. Ha, tu film seyr bike. Ha, tu filmekî seyr bike. Tamam, tu filmekî seyr bike. Tu filmekî seyr bike. Tamam. Tu işekî bigere. Aynen. Tu işekî bigere. Tu telefonî polîsa bike. Tu telefonî polîsa bike. Camêrek ya yek û yek û emir dide. Ji xelkê re. Bije tu viya, ke tu viya. Fermande. Eh. Lê pêşî pirs çi bû? Camê bû? Çi bikin? Bale. Got ez çi bikim paşê mîna ku hûn bêjin em çi bikin. Aynen. Wek bu me on fait quoi? On voilà, on fait quoi? Toi tu fais ça, toi tu fais ça. Em çi bikin? Min jî got tu tu viya bike, tu viya bike, tu viya bike, tu viya bike. Ana. Kî wê cümle ewl ew bike bi Fransayê binivîsîne. Mustafa? Kerem ke. Ji bona tu diya tu xwarinê çêke kî hez dike? Ha tu tê Fransayê binivîsî. Tu xwarinê çêke. Tamam. Min got tu sinifê bişû ha. Te ji min re got tu tê telefon Rast e. Xebera te lê min ana guhera. Bêje Bêje tu sinifê bişû te emir didî tu Fransayê binivîsînî ji min re. Normal ne polis. Ya te tu bêjî tu xwarinê çêke. Tu fais à manger. Tu fais. Tu fais à manger. Eger rast e wê dersê de ew nehatibû. Okey. Roza bi xêr hatî. Spas mamoste. Tu fais à manger. Bira Mustafa piştî Mustafayê tu li fîlmekî sêr bike kî hesê kurmancê binivîsîne Fransiyayê pardon. Fransiyayê tu bikaribî. Kerem ke. Tamam. Ez filmek binerim. Regarde, je. Na. Tu tu li fîl tu li fîlmekî binêre. Okey. Je fais à, tu fais à manger, super. Tu laves la salle, ok, super. Tu laves, tu laves la salle, super. La, la, خلاص super. Tamam. O zaman avır da binivîsîne. Av binya vira da binivîsîne aynen. Aşteviye, aşteviye. İja. Tu işekî bigere, kî hez dike binivîsîne? Tu işekî bigere. Tu kerem ke. Tu işekî bigere, Fransayê binivîsîne. Tu. Fransayê binivîsîne babo, bêje tu işekî bigere. Özel ders bînî baba pirs neke. Yê evet ya dawî jî tu binivîsî. Te te nenivîsî? Na. Tamam tu jî bêje tu telefonî polîsa ke. Ya dawî. Regarde, binivîsîne. Voilà, tu regardes un film. Un Nasıl? film. Un film. Ta, süper. Tamam. Tamam Rozeri, saat atlamış. Okey. Dibê tu sınıfê bûşû, tu xwarinê çêke, tu li fîlmekî sêr dike, tu li îşekî bike, tu telefonî polîsa bike. Camêr a rêz kiriye. Dibê tu lèves la salle, tu fais à manger, tu, tu regardes un film, euh, şuna guheran, tu regardes un film, tu cherches un emploi et tu appelles la police. Ok? Baş e? Aha, tu regardes. Bir tane viya çek sen rast. Cimet viya binivîsînin eh em ê naberê bidin. Saeta me hatiye. Te, telefon te vekirî ne nefsa? Haydi tırsım ya. Tu regardes un film. Cimet viya binivîsînin tamam e em ê naberê. Em sibê çi bikin? On fait quoi demain? Demain. Super. On fait quoi demain? On fait quoi demain? On va au ciné? D'accord. Ok. C'est bien. On va au ciné? Hev tu diçî sporê? Tu diçî sporê? Sporê dikî? Tu hez kî ji hevalê xwe re bêjî. Tu jî tê? Voilà, mesela. Em ê çawa bêjin tu jî tê? Tu viens aussi? Tu viens aussi. Bravo. Tu viens aussi. Tu viens aussi. Très bien. Mesela em bêjin tu emir didî yekî ra tu dibêjî tu xwarinê çêke. Mesela aha bêje. Mesela em bêjin Mustafa ji min re dibêje Firat tu xwarinê çêke. Tu çawa bêjî? Tu fais à manger. Firat tu fais à manger. Emir xwarinê çêke. Pir baş. İja mesela em fiilên din em bînin bîra xwe tiştê ku em hîn bûn. Von. Von. Achète. Achète. Okey. Mesela em bêjin. Mustafa ji min re dibêje Firat tu here süpermarketê. Supermarket, supermarché. Bırak supermarché. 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 Okey. Ve Fırat, te here süpermarkete باشه و جمرا دو نانا بکره. اوکی؟ جمرا دو نانا بکره. ته چاو بشه. فرات te here süpermarkete دکانه فرات. Here here دکانه here دکانه و دو نانا تشتك قوم بشو دو دانه. علي بو علي وركم دو نانا جمرا بکره. تو اوکی؟ Tu vas, Tu vas au Tu vois. tu vas. supermarché, Bravo. Tu vas au supermarché, Voilà. tu achètes Tu achètes deux manger. du baguette pour moi. Deux baguettes. Là, super. Tu achètes deux baguettes pour moi. Super. Fred, tu vas au supermarché. Tu vas au supermarché. Te dükkanı u dün eme çarşı u Au Français. Ou ev Değil mi? Fırat te her dükkanı u dün anaş mara bikire. Ev u eme çarşı O O E. Ha E Ha E E Evet. Firat, tu vas au supermarché et tu achètes deux baguettes. Goutillage Mara. Pour moi. Super. Dis-le que s'il te plaît. Ama çav bejin Monsieur, jimra mektubekî binivîse. Monsieur, jimra mektubekî binivîse. Ama çav bejin. Monsieur, tu écris pour moi un lettre. Un lettre. No, no, serbest. Em jona acil nabin. No, no, ne problem. Cardın beje? Monsieur, tu écris un lettre pour moi. Var. Monsieur. Ya ku me got monsieur em mecburum bejin vous. Em mecburum bejin vous. Monsieur, vous écrivez une lettre pour moi, s'il vous plaît. Em wisa bejin. Tabii gava ku bû vous dibe écrivez ew diguherin. Lê ku ez bim, ku Firat be, hevalê te be, tê eynî ew xebera te. Firat, tu écris une lettre pour moi, s'il te plaît. Mamoste, mamoste. Ew anka bu écrivez ya e peket tabiye. Belê, écrivez. Bon, je vous écris. Lavê jî bu aynı tişt be. Belê, Şu lavê. belê. Şey Lê bi jûyê nave, tu dijî jû. Ana got ya em bila bişo. Belê, Em jî gelek kesin. belê. Lê çi nabe wisa? Bu onun için ne bu bu yeşil. Tenê bûye çi? Havalı falan. Wekî, Em karin bêjin vous pouvez écrire Tabii. une lettre pour moi. Tarî. Tarî, tu çi dibî zanî? Tu dikarî ji me re mektubekî binivîsî. Kema. Tu dijî wexta tu dijî monsieur ge mecbûrî tu bêjî vous. Mesela Aynen. zarokê re nebû monsieur vîraj gerek bên vous. E. Zira bêjî monsieur, te bêjî bû. Bura karim bun çi bu? Az dikarim. Peux, peux, tu peux, tu peux, je peux, tu peux. Kemal. Zêde ji dersê dernekevin derve. Tamam. Zêde ji dersê bi taybetî ji bona we her duya Kemal zêde dernakevin. Em tiştê ku ana meşxaleke diye hedef. Em wana hîn bibin îna ferre. Îna ferre. Pêş ferre. Berî dîtu wezir. Rast e. Okey. Baş e. Cemal. Ana. Mamoste caş kerem xwara bibîse. Çi Bana dibî? mektubekî bibîse. Ha. Tamam. Em ana ji binivîsinin li vira. Cümleye yine her Okey. Em ê ana bi forma vûyê em ê binivîsinin, tamam? Em kubar em bi forma vûyê em ê binivîsinin. Monsieur, ku me got monsieur em bibêjin vous. Nefsa em nebêjin tu. Nefsa Rozerê. Nefsa. Okey. Monsieur, Ya. Mamoste em ben görmüyorum. Ez nabînim. Hatta nabîn ez ê bi reş binivîsinim. Tê bibînin. Monsieur, vous écrivez. Une lettre pour moi, s'il vous plaît. Ok? Deve, monsieur, kaş kerema xwe re ji me re mektubekî binivîse. Ok? Ku te got s'il vous plaît tê mena ji kerema xwe re. Ku bartir dibe. Baş e. Wisa bêje. Tiştekî rica dike te berdan. Ok? Saca. Saca. J'ai besoin. J'ai besoin. Monsieur Koch, kerema xwe re ji min re mektubekê binivîsine. Monsieur, vous écrivez une lettre pour moi, s'il vous plaît. Vous écrivez une lettre pour moi, s'il vous plaît. Eva ya? Écrivez. Écrivez. Em viya xwendina jî binivîsînin rast e, em xwendina binivîsînin. Écrivez. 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 Ku tu biya me gota çi? Tu écris. Xelas. Dibe ku vous ya dibe écrivez. Le Z on l'est pas. Hmm? Le Z on l'est pas. Le Z on l'est pas. ونویسی بیا یه باشی مستقیم نه لوما اوکی سوپر آره برای خوب دنیم ام دیسا ورن سر جمله خواه هر کس بیا نویسی ادی بیا جه دبن اوکی C'est écrit un peu. Regardez. Fais attention, Botin, fais attention. Ok. برای خوب دنی. ما گفت فراد. تو هر دکانه و جمرا و تو جمرا دو نانا بکره. نه ما گفت فیغا tu vas au supermarché et tu m'achètes tu achètes deux baguettes pour moi. نه ما گفت برای خوب دنی. باش گوداری بکن برام. باش تغییر نکن. اوکی. برای خوب دنی. فراد. Je ferai رجات کی. Tu vas au supermarché et tu achètes deux baguettes pour moi. Ok. Em bêjin s'il te plaît. Ok. Ana berê xwe. Em bêjin ha bifikre, em ê bêjin. Ferhat, tu here dikanê û tu ji min re û tu ji min re du nana bikire. Ji kerema xwe re. Tamam. Berê xwe bide. Ez ana bi kulmancî viya rakim. Ez tiştekî ji cümle min kêm dibe? Ne wisa? Firat here dikanê ji min re du nana bikire. Tew hê bêtir kurmancî ye. Ê û ji tune. Firat here dikanê û ji min re du nana bikire. Hemû yê lê zêde. Navê te here. Here. Ben fehmi hava Fransız tu tina besa nizanim ki. Ya. Eine Tisch. Firat, va au supermarché et achète deux baguettes pour moi. Bene, ev ya tevê hev nekin. Ev ya îstîsna ye. Tu emir didî. Berê xwe bidê. Tu emir didî, tu rica dikî. Di vir de tu dikarî tu yê rakî. Lê tu derê din, binê ji bîr nekin, tu derê din tu nikarî tu yê rakî. Okey? Tenê ev îstîsna ye. Tu dikarî tu yê rakî. Eynî mîna kurmancî tu dikarî rakî. A di vir de tenê. Okey? Ya ji dor da yan sar samimiye yan sar işte fiktir e. Na na na. Uza direkt emir ki. Na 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 na. Ferqa wî tune hevalê min e. Hevalê min e. S'il vous plaît, ji bo mezina dujê s'il te plaît ji bo tu çika dujê ya. No, s'il te plaît ji bo hevalê xwe dibêjî. Mesela tu dikarî ji min re bêjî s'il te plaît, em nas dikin. İnsanê resmî. Ma tu navbera me de resmiyet tune. Tu ji me re bêjî hûn hûn ji me re bêjî hûn na em bêjin tu te ne wisa. Em ê ji re bêjî s'il te plaît. Tabii. Cimet, berê xwe bidinî. İşte em dikarin bi vê qeydê bi Fransî wiha bêjin. Lê tenê te vir de em dikarin rakin. Ha em ra nekin. Em aha bêjin. Ma te eva şaş e? Na. Daha makul e. Eva jî rast e. Lê ku ev ya rakin jî dibe. Okey? Baş e? Mesela berê xwe bide. Ez bêjim Mustafa. Ouvre la porte s'il te plaît. Min çi got? Ji kerema xwe re deriyê veke. Ez dikarim bêjim Mustafa tu ouvre la porte s'il vous plaît. Her jî dibe. Lê pirtir Fransî dibêjin Mustafa tu ouvre mesela dibêjin ouvre la porte s'il te plaît. Direkt qet tu yê nabêjin. Bi wekî giştî. Ama gava ku mesela em bêjin erê xwe bide. Aha bînin ber çavê xwe mesela. Tu here wê bike. Gav bi kurmancî gava ku tu hêrs bî, tu viya bike. Tu tu dabêjî tu îsrar dikî ser da. Hinek agresîf dibî. Erê dikarî wisa bikî. Dikarî wê manê jî bidî. Okey dikarî eger hez bikî dikarî wisa jî bêjî. Bi fransî jî tu fais ça, tu ouvres la porte. Mesela binê dayik û bav ji zarokê xwe re her tim wiha emir din. Tu ouvres la porte, tu viens ici, okey tu écoutes. Tu m'écoutes wisa dibêjin. Zarokê re wisa dibêjin. Yani her du jî dibe tenê bizanibin ferqek wiha jî heye. Okey? Ferq aliyê manê da tune ha. Aliyê manê da tune aynı, her jî aynı. Okey? Viens ici, viens ici, assis-toi, travaille, okey, bixebite. Va là-bas, viens ici, parle, regarde-moi, regarde-moi yani çi? Min re. Min mêzeke. Écoute-moi. Min guhdarî ke. Écoute-moi. Ok? Suis-moi. Min teqîb ke, suis-moi. Ok. Cimet. Em ji ew ê em ji teklîfê derbasî emrê bûn. Ne wara berê xwe bidin. Ema her jî nêzîkî hev in. Gav ku tu teklîf dikî jî bi kurmancî, emir jî didî eyn tiştî bi kar tînî. Bijî mesela em nan bixwin, em nan bixwin teklîf e. Em nan bixwin, em nan bixwin. Erê em teklîf dikin ne wisa. Bi bi kar tînim, gava ku emir dim nan bixwe, dîsa bige. Teklîf û emir nêzîkî hev. Ma tavî Fransî jî eynî ye. Teklîf jî bi ew ê tu tiştekî ji xwe naguhere. Teklîf jî on mange, on mange, nan bixwin, on mange. On va au ciné, em herin sînemayê. Û gava ku em emir jî didin mesela tu vas au cinéma yan jî va au cinéma. Her cî dibe. Okey? Gelo zelal e yan hûn piçekî winda bûn? Okey. Tamam. Pir baş e. Ev ya ji min re binivîsînin. Eynî bi vê qeydê binivîsînin. Bêjin bêjin wiha jî dibe ha ne ku ez bêjim ya berê şaş e ha cemaet xwe şaş nekin ha. Ya berê rast bû eva jî rast e. Û tenê ji bo tuyê em dikarin aha rakin. Okey? Okey. Ya birinci ben nivîsî. Okay. Eger ez fehm dikim çi dinivîsînim? Divê em her em sibê herin konserê, cewab de divê na em îro herin. Ya di diya de dibêje xala ez çi bikim? Xala cewab de dibêje xwarinê çêke. Okay? J'ai compris très facile. Okey, em devam dikin. Em devam dikin. Ama piçekî zehmet e, lê tişt pêne hûnê xeta bikin. Eger hûn bizanibin hûnê xeta nekin. Em li îşekî negerin. Em cevabê her ko jî rast dikin. Tabii, ez bere ez bere pirs cevap de Sorî hem cevab e. E hûnê ji me re çi bikin? Em ê ji eyn sorî cevab bidin. Aynen hûnê vala hûnê Mersîva her ko jî. hûnê vala tercüme kin wergerin ser Fransî. Tê bi Fransî bêjî em sibe herin konserê û tê bi Fransî cevaba bidî bêjî na em îro herin. Okey. Hayır Ramazan. Eva pirs e, eva cevab e. Tu ji min re vala tercüme kî. Tu yê pirsê tercüme kî, cevabê tercüme kî. Sebeb bû ya na? Na. Niha pê dikarî mamosteyê. Tamam, me gotiye va pênc cümle wergerînin ser Fransî. Me gotiye pênc cümle esas ne cümle ne yani em bêjin pirs û cevab e. Okey. Tu yê viya tercüme kî ji min re xwe re Ramazan. Tiştê ku te diye tu yê tercüme kî ji min re. Okey. Wan tişta te Fransî Tu yê vala Fransî yaz kî. Non, j'en ai besoin. Un petit peu, mais là je écris, hein. J'écris là. Là maintenant j'écris, non Tu attends. Trois quoi Drapeau Drapeau de quoi Drapeau de. Drapeau du Kurdistan Et français, turc. Turc, turc, non, turc, on veut pas. Drapeau turc, on veut pas. D'accord Ça, c'est mon avion. Ton avion, ça là D'accord, allez, tiens, je te donne ça. Bele xwe bidinê. Dibê em li îşekî negerin. Erê wala em bigerin. Okey. Em ê erê wala wekî erê rast e. Em ê wisa tercüme bikin, tamam? Okey? Oui, c'est vrai. Oui, c'est vrai. Baş e. Ya çaran. Okey. Klima rast. Dibê Ez li çi guhdarî bikim? Dipirse ez çi guhdarî bikim? Cevap dide. Dibê radyoya Fransî guhdarî bike. Radyoya Fransî guhdarî bike.